Dami di batana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati do tikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jalahoras marita saluna. Salam sehat. Salam bahagia. Akamang do inang. Kurian itu hatpa. Tatangihon mahatani di bata. Ima janita partangyangan. Di Ensian Turpuk epistel minggu. Tanggal 6 Oktober 2024. Tersurat di buku 2 Musa bidu 4 ayat 10 sahat 10 pitu. Ujahama dihita saluhuna. Alain nasi Musa matu Jahuba. Ia letu haku yang wau dan jolma parhata au. Nang ola inat tuari sada. Nang ola ni dung makatai ho do naposomon. Ai do pamangaku jala halang dilaku. Dung ini na Jahuba matu ibana. Tung ise mabahen marpamangan jolmay. Tung ise mabahen nangungu manang nanengel. Manang namarnida, manang namapitu. Daaw Jahuba do. Ope laho maho kudongani pe pamangami kupodaho pe tuho sidohononmu dungi ninna si Musa muse iyale Tuhan ua suruh mamanangise lomoni roham jadi tarima situtuma Jahoba mida si Musa di dokma dari sido si Aaron hahami marga Lepi Kuboto do padde ibana makatai idama uhut ipe ruar ibana manju pakoko iadung di idaho las marohana di bagasan dungi pakulima ibana jalatu turhon akka hatai tu pamanganna hudongani pe pamangammu do pamanganna hupodaho pe tuhamu si bahenomuna ibana pe sikakmu madok tu bangsoi ibana hira pamangammu jalaho hira debatana. Tiop dohot koton di bagasat tangamu. Hite-hitem mabahen akka tadai muse. Huria nitu hatta. Adong masahalak pengusaha percetakan buku-buku rohani. Sedang merekrut pinomat tolu halak sales asa adong laho maniganigahon Alkitab doaka buku-buku rohani naon. Alani di surat di mana pengumuman dibutuhkan 3 orang sales segera silahkan melamar ninna. Dasa dia liling Roma pelamar na perjulu. Idokma, Pak, tolong terima saya. Saya bersedia menjadi sales untuk menjual Alkitab dan buku-buku rohani yang Bapak punya. Labok begiun ibana makatai, tegas, jala berwibawa. Alani dang ragu pengusahai, pitor diterima. Roma muse urut pelamar napaduahon, didok. Tolong Pak saya diterima. Kemanapun Bapak suruh, saya akan pergi untuk menjual Alkitab dan buku-buku lainnya. Biasa-biasa do ibana bigiem makatai. Alai adong nilai plusna. Sumalin ganteng na ibana. Alani lomo rohani pengusahai. Ai pasti donon laku ni narohana. Alani diterima. Jaladang sadia lelek uduk mamse di puidasida Roma pelamar na patuluhon di dokma. Sasa saya juga mama mau menjadi sasa sales menjual al kitab. Maaf Bapak Ibu, ini hanyalah ilustrasi. Saya tidak ada maksud menghina orang yang gagak bicara. Ya, saya teruskan ilustrasinya. Mabege tarsonggot pengusahai ninna rohana di bagasan. Ai bohado nainggabi par 33 bayon. HP makatai pe ibana humurang. Dang jalon ruyawan non ninna rohana. Tidak, kamu tidak diterima. Terima kasih ya sudah datang melamar. Tapi maaf, kamu tidak dapat saya terima. Bagaimana kamu bisa berjualan dengan bicara begitu?
Alainin nasi bawai ma. Pak, tolong saya butuh pekerjaan karena ibu saya sedang sakit. Saya perlu uang. UBGI Asima rohani pengusaha. Di leo maka kesempatan asa dohot si bawa nahumurang makatai gade sales. Alani di parleho matu nasida 50 B Alkitab. Si 33 hal nasida sadari it. Dungi borhak manasida. Dumbotari muda bema akasales natului. Tutoko bukui melapor hasil nabi. Sales naparjulu bangga ibana mandok. Pak, hari ini saya berhasil menjual 30 eksemplar Alkitab. Ini sisanya 20 lagi. Berhasil, Pak. Bagus. Dia berhasil karena memang dia pintar berbicara. Tidak lama kemudian Sales napadua Rome lapor. Pak, saya lebih hebat. Saya berhasil menjual 40 buah Alkitab. Ini hanya sisa 10 lagi. Mantap, engkau hebat. Dia berhasil? Ya, karena dia memang sangat ganteng. Sehingga para gadis jadi tertarik untuk beli Alkitab dari dia. Mantap juga ya. Sales patuluhon. I masih bawa na humurang makatai. Yang gagak berbicara. Dan mulak depe. 3 manuain. Bui di garis bayon. Ninna pengusahaido. Tu anak buah na duai. Gabi mekelekel manasida. Hira na mangaleseni. Itiki mekelekel nasida. Topuma tutu. Mulak ma Sales napatuluhoni. Roma ibana. Suadong beribuan mulak manangaha nasisa. Jalan hidup pengusaha memana? Di mana semua Alkitabku? Kenapa enggak kau bawa pulang? Berapa buah yang bisa engkau jual? Dia lusi mana, Mak? Semua Alkitab habis terjual. Ini uangnya Pak. Nah. Tersonggot do. Halaina tolu mabege habis terjual. Ai buhado di bayon manawarhon Alkitabi tujolma HP humurang do ibana makatai atau dia gagap bicara minna rohana sidedi. Penasaran pengusahai isukum mah. Bagaimana cara kamu berhasil menjual 50 buah Alkitab? Dia lusibana masonon. Saya cucu cuma bertanya pada pembeli apakah mama mau beli Alkitab atau tahu saya bacakan saja isi Alkitab. Patut matong atau laku bai se mana sabar mabigi ibana laho mancahaun isi ni dibeli datu mahom ma tinuhor Alkitabi daripada tinangihon ibana mancahaun. Sekali lagi maaf Bapak Ibu, ini hanyalah ilustrasi. Tidak ada maksud saya untuk menghina orang yang gagak bicara. Maaf sekali. Odo na tidak kamang inang ipola di saritoon. Tapatudos majo par 33 Alkitabi manang tulu halak salesi songon halak na mamaritahon hatay ni bata na mamaritahon barita nauli. Atong tapakke secara logika bohado parjadina halak na halang makatai yang gagak bicara tetapi dia berhasil melaksanakan tugasnya. Hiradang cok-coki ulaonna. Alaya hadop na terjadi dia do paktana ibana do nagumodang palakuon Alkitabi pola sampai hadis 50. Ipolana molo suak-suak ni jol mata pakke dan adong narade gabi parbarita nauli. 1001 alasan dohonon na do dipajojor do akka kahurangan.
Alai nagabe parbarita nauli dada suak-suak ni zolma na dipake. Ai debatado na maju, debatado na mamilik, los debatado na marsuru, asabor hat parbarita nauli. Siapa sangka ya? Sekali lagi, siapa sangka pria yang gak bicara itu justru dia yang lebih hebat. Atau manang isi natar jauh dohok natar pilit, ikor rade maborhat mangulahotsa. Hurian itu kata. Di turpuk janita partanyanganon epistel minggu di bari tahun tuh. Di jauh debatado si Musa laho pasahaton tona, pasahaton hatani Jehovah tu Raja Parao, asa di paruar Raja Parao bangsa Israel, sian Mesir, sian parhato baroni. Intina, si Musa disuruh dibata tu mopot Raja Parao, lau pasahaton hatana, pasahaton hatan dibata. Buta jaha di dua Musa bidu tulu. Alayaha mataida respon si Musa di jua ibana do parsuruan ni Tuhani marsidalian ibana di do Tuhan dang porsea nasida diau jalalang tangi honon na suaraki dua Musa bidu opat ayat sada los marsidalian di mana Muse ido ibana Tuhan do pamangaku jala halang do dilaku dua Musa opat ayat 10 majua dohot marsidalian do si Musa. Alani gabe idok debatama tu ibana. Hudongani pe pamangami. Hupodaho pe tuho sidohonomu. 2 Musa 4 ayat 12. Lapatanna hatani debatado si pasahaton ni si Musa dan hatana sadiri. Ganup hata naharuar siapa manganna dan hatana sadiri. Alai hatani debatado nama mudahoni. Jaladang habisuhon nasadiri dipake. Alai habisuon nasian debatado di leon debatado gogo di leon debatado hahipason di leon debatado hatauon debatado na mangalehoni tu pamangan ni si Musa dot mamudahon nasahata si dohononna alani danga dong si dalian madok do pamangaku jala halang dilaku alai nang pedungai dok debata songoni hudongani pe pamangami alai naing di uji si Musa do muse mengelak ido ibana iale Tuhan gua suruh manang isi lomoni roham dia lepas sepertinya dia mau lepas tangan 2 Musa 4 ayat 10 asa unang ibana lau mandapoton Raja Parao pasahaton tonani debata alai na asim manyan disuruh Jehovah ninna rohana ubege gabe tarima si tutuma Jehovah tu si Musa gabe disuruh ma si Aaron mandapoton si Musa si Aaronon di doison pade makatai alai ikotong do dipakulingi si Musa ibana manuturron hata ini bata tu pamangan si Aaron. Musa tidak bisa mengelak, dia tetap harus berperan, malahan perannya yang paling utama yaitu menaruh perkataan firman Tuhan ke dalam mulut Harun. Sedang peran Harun di sini adalah penyambung lidah Musa, menyampaikan semua perkataan Tuhan. Musa lah tetap sebagai pemimpin dan Harun dipilih sebagai pendamping Musa atau juru bicara bagi Musa. Kurian itu lata. Si barita nauliodo si parwahonotta. Sabutun lah kamang winang tatepat to majo. Hita ma nasinurin debata makatahon hatanai. Lau sita dohut hasahatan hatani debata. Atong songon parbarita nauli hita napas ahaton hatan debata unang mamabiar makatahon hatan debata. Aidang hatata natapasahati. Dang hatat tasadiri sidohonotai alai hatan debatado jala debatado manutur honi mangalehoni tu pamangata didongain debatado pamangata lau pasahaton hatanai jali podahon tu hatanai tu hita asa ido si barita honota atong unang matadok dakbo to makatai unang dok halang do dilaku
Jangan katakan, saya gagak bicara. Ay debatado na mambahin, kita jolma marpamangan. Laos debatado mambahin, jolma na ngungu, na nengel, marnida, marang namapitu. Lapatan na, marhuaso do debata. Laho mabahini sa duhukna, hobar tulomo ni rohane. Asa unang majua, jala unang masih dilihat kita. Dunga di podahon debata hatane itu kita. Asa tapaseret marohata, jala udukma, tumangihon hatanay. Atong, tajakom mahatay debata parjodo, digulmi ni mulut taon, tasohali. Asa ido gabi poda, si pasahatotta, hobar tu parsuronna tuhita. Yang go tantangan, do resiko, na mamaritaon hatan di bata lambal gado ya kamang do inang alai dunga di leo debata tuita jaminan padongan yon na garyada tahe di dok dope di lehon tukot ima parhitiata mambahin akat tanda mujizat atong nuain dunga rojo ni tuhani namar suruh hita asaborhat narbarita nauli songon upasa ini tua-tua ma dohonokku baris-baris ni gajah di lurah pangaloan molo marsuru raja daeso oluan molo ni oluan Roma pangomoan molo soni ni oluan Roma hamagoan ima tutu atong ojak ko mapakmu laho mangului pasuroni Tuhani sai di patau di bataja huba mahita mangului dot mangulahon Obartu parsurone. Amin. Ali di bata mauliate ma dihatam na badai na paimoto kami hodo na mamake hami na meju hami na marsuru hami lau pasahaton lo maniroham. Mariti akka hoda nami nang jalo hami siakko si barton nami. Suaksoni manang mariti parangi nami ay ido jamita nami ido jamita na mangulu si pasaton nami atok patao kami mangulahoni di bagasan Kristo Yesus. Amin.